hite-hite goar di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Isedo na jadi nakok tu dolok di Jahoba, jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadion nai, halak partangan na lidang, dohot na ias roha. Haleluya. Ale Tuhan debata, asimaroham di hami, aidang tarbayan hami membayan manang aha, molosoho dongan nami, dibahani, selehon madi hami roha banua gijang, asa tahu hami manimbangi, dohot mangulahon lomoni roham, sedongani mahami, asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, mari tehite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma sikat di patik ni dibata, imasian patik pasapuluhon. Patik pasapuluhon. Dan jadi haliangani roham bagas di donganmu, dan jadi haliangani roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Dia dolapatan ini, hondo. Ikon dihabiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unah hita olo, marakal, mangarohai ugasan di dongan jolma, doot ugasan tidak dikon ni okunga. Sirupan donasida, mangaramoti asa ugasanna, agup ni i, dan jadi bola-bola ota, par di hutan di dongan jolma, manang naposonape, siapuan donasida, jala sidas dason, mandapoton ulaona. Hian, rahmagi dogo goma ditasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya baru dulu imah, mau lahon katakan. Amin.
joloni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, pargogo na suatu dosan, para sirohami dahami na dangolon, naro dohami tujolom, manopoti dosa nami na godangi. Di bagasan hajatondo hami tubuh, jaladang adong haporsion di bagasan rohanami hian, salut dohami manimbil sian akadalanmu. Masih godang do pangalsion nami di patikmu, alai ingot mahami ali Tuhan, alani denggani basam, dohot asini roham. Saya unang paingot-ingot akka dosani haposon nami, dohot pangalsion nami. Saya ingot mahami, hombartu asini roham, dohot denggani basam, alani goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpa muati maroham, di dosa nami nagodangi. Amin. Tabegeba hata baga-baga, taringot tu hasesani dosa. Songonon do hata ni Tuhan Jehova, nunga hupalahu pasisi aka pangalasium songon ombun, jala songon ombun manorop aka dosam. Saya mulak mahotu au, ayau do si paluaho, hasangapon mah di debata na dikicang. Amin. Tabegema hata di dibata nagabe turpuk manang epistel di hari mingguan ima nanyainet sian pastalmen 146 sian ayat sada 1 ayat 10. Pastalmen 146 ayat sada 1 ayat 10.
tajama marsikat soring. Soso-soso madokon mahal mohon debata. Haleluya, ale tondiku, puji ma Jehovah. Unang maraposan hamu tu aka pangharjai, tu anak di jolma, naso umpeo panupahi di bagasan ibana. Martua ma manang ise namambayan debata ni si Jakob pangurupina, marpakirimon ibana di Jehovah debatatna. Si patikos uhum tu akan nani rupa, si lawan si panganon tu akan namale, Jehovah makarari akan natarate. Jehovah mangaramoti halak naburo, ibana margogoyuhon akan nasopot, somarama somarina, dot akan nababalu. Jala di palipe ianggo dalani aka parjahat. Ima sahatna. Martua do akan natumayon hatani di bata, jalan umpoyoksa. Amin.
tidak kon ma hapos tahi, songona hina tindak kon hidongata saporseaon di sandok pertibion, rapma hitamando. Au porsea di bata jahulu, ilu ama parkuku nasa tudusan, natu mapalangit dotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak di bata jahulu nasa sadai, iman di kondisi Maria, nagade gabian siang tondi perbadia, andora sabu. Ido tuhata atau mau berni di pengumuman di siratus. Nama tetar aja lebih banyak di laut nasiran. Natua tua betul tamu. Nama lak mawulu di hari patuluhon. Nama itu sungguh. Lagu si manon berkata Jawa. Amanah ini paru berasa tulis lagi. Di sini ibana kalau soko tampon. Mengumi halak nama mulu doh namaku. Au persea di kebadia. Jalan saja mulia nabadia, mulia atau panah serta nabadia. Do dia asal dosa, do dia kali nama mulak mengulu sobat dan mulak mati. Do dan luar salah suci. Amin. Pengumuman inakamis.
warta jemaat. Cik. Selamat siang saudara-saudara yang terkasih yang di tempat ini maupun di rumah. Selamat datang juga kepada saudara-saudara kami yang baru datang pada siang hari ini. Marilah kita melihat warta jemaat yang ada pada kita. Minggu ini adalah minggu dengan topik Hadaluton Mardongan Sabam Niroha, atau dalam bahasa Indonesia ibadah disertai rasa cukup. Persembahan minggu hari ini minggu 25 September 2022 kita akan mengumpulkan persembahan dalam amplop, yaitu 1 amplop untuk Huria Pembangunan Kantor Pusat dan 1 amplop untuk program Lembaga Alkitab Indonesia, penerjemahan Alkitab dalam bahasa lokal dan penyebarannya. Pada hari Minggu 2 Oktober kita akan mengumpulkan persembahan dalam 2 amplop juga, yaitu 1 amplop untuk Huria Pembangunan Kantor Pusat dan 1 amplop untuk dana pembangunan HKBP Salatiga Resort Jawa Tengah. Ibadah penghiburan. Hari Minggu hari ini 25 September setelah kebaktian pukul 11, gereja kita akan melayangkan kebaktian penghiburan kepada keluarga T. Simatupang Boru Lumbang Tubing, alamat Jalan Kebun Kembang nomor 36B Bandung, sektor 34 Dago. Atas meninggalnya Ibu Betty Boru Lumbang Tubing beberapa waktu yang lalu, kebaktian penghiburan dilaksanakan di Gereja Jalan Sumedang, Bandung. Yang kedua, keluarga S. Regar Boru Tubing, yaitu pada hari ini juga pukul 11 gereja kita akan melayangkan kebaktian juga kepada keluarga S. Regar Boru Tubing yang beralamat di Jalan Setra Dago Timur 5 nomor 23. Atas meninggalnya ibu dari Bapak S. Regar beberapa waktu yang lalu. Kebaktian penghiburan dilaksanakan di Kompleks Setra Dago Timur 5 nomor 23 Bandung. Ketiga, tanggal 2 Oktober setelah kebaktian jam 11, gereja kita akan melayangkan juga kebaktian penghiburan kepada keluarga R. Charlie Hasugian Boru Sitanggang, alamat Jalan Suka Asih 6 nomor 2 Bandung, sektor 12. Kebaktian penghiburan dilaksanakan di Gereja Jalan Sumedang, Bandung. Selanjutnya pada hari ini kita akan melayangkan Baptisan Kudus, sakramen Baptisan Kudus untuk 1 orang anak laki-laki dari keluarga R. Simanjuntak Boru Sitanggang, Jemaat HKBP Bandung Timur. Berita anak lahir pada hari Rabu 22 September pukul 9.30 WIB telah dilekornyakan seorang anak laki-laki, anak ketiga bagi keluarga YM Tampu Bolon dan Ibu R. Boru Simangunsong, alamat Jalan Merkuri Utara 3 nomor 30 Bandung, sektor 7812 Maban Seltim. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Panitia Pembangunan HKBP Salatiga Resort Jawa Tengah, pada Minggu 2 Oktober kita akan menerima kunjungan gereja sekaligus mencari dana dari Panitia Pembangunan HKBP Salatiga Resort Jawa Tengah yang dipimpin oleh Pendeta Resort Jawa Tengah, Pendeta Horas Pakpahan. Pada tanggal 2 Oktober juga ibadah pukul 11 gereja kita akan menerima kunjungan gerejawi dari alumni NHKBP Bandung Week Dago. Saat kebaktian juga akan mempersembahkan 2 lagu pujian. Selanjutnya
pada hari Jumat, Sabtu dari tanggal 7 sampai 8 Oktober jam 5 sampai selesai bertempat di lapangan olahraga Parahyangan Reksaraga Jalan Lembah Sistu 4 Bandung. RNHKBP Bandung Reformanda akan mengikuti rangkaian kegiatan turnamen olahraga Ringgas 2022. Cabang olahraga yang akan diikuti oleh remaja dan Poso HKBP Bandung Reformanda antara lain bulu tangkis pria dan wanita, basket pria dan wanita, futsal pria dan wanita. Ibadah Puncak Ringgas 2022 pada hari Minggu 9 Oktober 2002 di ibadah jam 4:30 sore bertempat di gereja akan dilaksanakan kegiatan ibadah Puncak Ringgas 2002 Ringgas Mini Festival. Seluruh remaja Naposo diundang untuk mengikutinya. Pada hari Minggu 2 Oktober 2002 Paduan Suara Glorius akan melaksanakan kunjungan gerejawi ke Gereja Kristen Pasundan GKP Garut Jawa Barat. Pendeta Vandalen Gultom akan memimpin kegiatan kunjungan gerejawi tersebut. Selanjutnya, pertanggiangan sektor. Pada tanggal 7 Oktober 2002, sektor Pajajaran akan mengadakan sermon sektor di tempat keluarga Bapak Letkol Angkatan Udara P. Silalahi Boru Hutapea bertempat di Jalan Sumedang nomor 2 Bandung. Pada hari Minggu 6 November 2002 kita akan melaksanakan Pesta Huria 2002 dengan tema yang terbaik dari buah bungaran hasil tanahmu. Haruslah kau bawa ke dalam rumah Tuhan Allahmu. Didapat dalam Keluaran 34 ayat 26. Panitia Pesta Huria tahun 2002 adalah dari seksi AMA. Panitia Pesta Huria akan memberikan penjelasan setelah pembacaan warta jemaat ini. Ucapan selamat ulang tahun. Parhalado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun dalam hari ini mulai tanggal 19 sampai 25 September 2002 dan firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Mazmur 90 ayat 12 yang berbunyi, ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian sehingga kami beroleh hati yang bijaksana. Yang dalam bahasa Batak, saparohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk hami. Bagi saudara-saudara barangkali yang berulang tahun boleh berdiri, boleh kami mengucapkan selamat. Silakan Amang, Inang, adik-adik barangkali yang di atas. Oh. Terima kasih Inang. Selamat ulang tahun, sehat selalu. Selanjutnya kita akan melihat keuangan kita pada hari ini. Huria telah menerima sebesar 19.897.600 rupiah untuk pembangunan Huria 1.596 dan 100 rupiah dan kantor pusat 2.999.500 rupiah serta lain-lain berjumlah 9.090.000 rupiah. Demikian warta jemaat, kami persilakan untuk panitia Pesta Huria membuat panorangyon. Silakan Amang. Shalom. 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 Maaf ya. Nah, upar sangat biami, aman nami Padita si ibarat si Duri.
maksimalkan itu. Maksud tuli maksimal. Nah, hormati kami Parhalaruni Huriata Kapi Bandung Reformanda. Nah, holongi kami sudi ruas ni jemaat HKBP Bandung Reformanda. Tan lumobi mah namar pungi hita di bagas joron itu hata apalah di tikyon. Di rencana ni Huriata naik patu tahun sada pesta gotilon. Pesta gotilon kalau bahasa Indonesia pesta panen. Jadi hobartu warta jemaat sian ama ganagabi panitia sudedu hita ama nagabi panitia adok salah pengetusion mengenai ama mulai seksi ama dan nagabi holang kur ama mulai dokon seksi ama sudema ama nadi huriat taon nagabi panitia pesta gotilon manang pesta panen di tahun 2022. Damang dainang di karencana nami panitia tanggal 4 dohot tanggal 6. Parjolo ma tanggal 4 tak awali ma dohot kebaktian syukur dan tahun kesehatian. Tapatu padu disi kebaktian sore Jalalaos disima tapa masa malam puji-pujian patu begehon menampilkan sude akka kor manang paduan suara nadong di Huriatong kor sektor adong 12 sektor akan dabu bergabung jadi pinangino matu sude ruas amadoho ina asa berpartisipasi. Zaman noengon akka inat tapi ngamalo marcatur. Ngatalu amat taya deh. Buktina juara dunia pe gudang dona ina nagabe catur. Juara catur. Mudah-mudahan di Gariaton adongan non ina nagabe juara catur di pesta gotilonon ade. Nah berikut pertandingan tenis meja. Nah pertandingan tenis meja tongdo putra putri nah berkaitan tuh sih olahraga anot di pasang PHK pengumuman akan berkaitan tuh pelaksanaan anot di mading di sana di luar dikacai nanti ditempel jadi tongma sudema hita berpartisipasi asa rame ulau tau nah berikut adong do perlombaan berpacu dalam buku Ende Ama dan Ina Ama, Ina, Naposo, Tulu Halak Sadanaya Buse cerdas cermat Alkitab jadi berpacu dalam buku Ende dan cerdas cermat Alkitab ini tim dari masing-masing sektor ima kegiatan labui rancang kami nah mengihut biasa molo kapes tahuria saya di Patupado Papungon akka silua tabu ama silua ta iya pesta gotilon namar lapatan doi patuduhon hamauliateon ni rohata dinaung di pasu-pasu tuhata akka parulaon ni tangata sian awal tahun sahat tu akhir tahun sebagian siani tapasaha ma tutuhata mulai dokon Reformanda masih gotila Reformanda masih gotilan lapatanna dalam rangka pesta gotilonon tagotil mas sebagian nok tapapungui tapasaha ma tu huria ade jadi bulu najolo manggotil mero dak manggotil dong ada sutuk salah ita ade jadi na tapapungui tagotil ma taliam ma tu huria ima intini pesta gotilot ta ade jadi mengenai
tema nunga adong bedi warta jemaat nama dokon ikon taruhonon mudo patu monaan sian tanomi tujabuni Jahoba de Batam. Ikon taruhonon berarti Tuhan tama marsuruh hita ikon roro hita tu bakas joron mabuan siluatta. Jadi siluattai tabuam ma di tanggal onom. Alaya dorso tanggal onom adong do pengumpulan dana. Ya. Pengumpulan dana na di koordinir ni aka situa sektor. Jadi panitia bekerja sama dot aka dengan situa sa tolap ni gugutta mata pasahat ade dang adong paksaan ikosongonon tau sadia na dapot bayi mata hamola tehon ade jadi yang non mana piga keluarga rodo hami panitia mandapoton nah hanggap kami na gabi donatur ni huriat tau gabi sponsor jadi damang dainang mulutuk pe pakai ulos hami di son tang na asa gagah nami daw. Atar songonom manian seragap ta di tanggal onom. Adong martulisan Pesta Gotilon, adong martulisan HKB Bandung Reformanda. Iya uloson dang na di gadis, dang na tu horomuna. Pasahat tamu ma ulos macam tu ama ulos tu hami tu panitia asa tu proses kami songonon bentukna. Molo ina songonom ma ade jadi molo songonom kita tapak ke di tanggal onom tadi dama kesehatiannya tadi dama kesehatiannya naking lu mama dokon di malam puji-pujian tanggal opati pakai kaos dohita asa top patuduhon kesehatian nah martiga kaos do panitia sangat dalam papungu hepeng ada. Jadi seorang menon Pak Kyota di tahun 2022 harga kaos 125.000, modal dasar 75.000, masuk tuhuria 50.000. Ada. Daksa rupa nilai nion dohot kaos nadi pasar baru. Muluman ngor kaos itu pasar baru 100.000 ada. Baholani halaki deh. Alai mulota berpartisipasi kita memakai kauso, ba adong ma tuhuriai 50.000. Hima saya ada usaha. Usaha lain di pesta tayan non di patupa ganup sektor do makanan. Na pinadar, na niura, na niarsik do na lain-lain. Hepek konot tamayan non, asatap ba hepek ta. Nah, di samping ini adong do buah parsel. Molo parselon di patu panitia diserahkan menon tu ganup sektor. Molo sektor baban tim ngadi pesan 20. Coba ganti 10. Akadongan nasik pe 10 arong na 5. Ade. Ah, bumi sulang biga 5. Pajajaran 10. Awalan ini pigan nih ade. Iya, jadi dari kita untuk kita oleh kita do sudah nata ulon ade. Jadi songonima abang inang cara pengumpulan dana di pesta huriat tau. Adon do eden apa toguhon partodiota. Permusik nami do inang song leader. Eden nomor 373. Hica taed deho 373 buku logus 219 mata peok sahatu hari H semangat
hatton hita tu pesta gotilon manak pesta panen. Jadi songonima amang inang panorang yon sian hami panorang ina perjulo. Ano 2 minggu sebelum tong do pasator nami songon dia proses ni nanaik si laksa honopta di pesta ta. Olah tema. Oh, iya, ada tertinggal apa ya? Saya danai di tanggal nomi membuat sati-sati do hita sudi sektor. Sati-sati laos manortor maita omba ulos ta manortor. Ada. Wida mah ina tertinggal ada. Malate Madinah ulak maita. Malate. Terima kasih untuk panitia pembangunan yang baru menerangkan kepada kita semua. Saat ini kita kembali mau berdoa, kita satukan hati saudara-saudara. Ya Tuhan, perkenankanlah kami memuji dan mengucap syukur atas segala berkat-Mu, sehingga kami berkesempatan mengikuti kebaktian minggu secara langsung di gereja-Mu ini, maupun di rumah masing-masing melalui live streaming. Dalam kesempatan ini kami memohon agar kiranya Tuhan memberkati pemerintah negara kami, mulai dari presiden sampai jajaran paling rendah, agar dapat memimpin kami dalam kehidupan berbangsa dan bernegara dengan baik, aman, dan sejahtera. Kami juga memohon agar kiranya Tuhan memberikan kesembuhan kepada seluruh jemaat-Mu yang terkasih melalui tangan dokter dan para medis, maupun obat-obatan dan makanan yang dikonsumsi, dan secara khusus kepada Amang Sintua ESM Silaen, Amang Hasitumorang, Amang SR Sibarani, Nyonya Panjaitan Boronadeak, Nyonya Tobi, Nyonya RS Siombing Boru Pasaribu, Nyonya Sitorus Boru Tambun, Nyonya TS Sutauruk Boru Lubang Tubing, Nyonya L Siombing Boru Sibanjunta, Amang M Simbolon, Nyonya S Simbolon Boru Pasaribu, Nyonya T Manulang Boru Tambunan, Nyonya Tambu Bulun Boru Samosir, Amang Pakpahan, Sintua Nyonya Pakpahan Boru Tampu Bulun, Amang A Manulang, Nyonya Sinaga Boru Nababan, Amang Sintua K Empang Gabean, Nyonya Sintua CL Situmorang Boru Pakpahan, Nyonya Siregar Boru Aritonang, Nyonya Rotua Margareta Marbun Boru Purba, Nyonya Huta Barat Boru Siregar, Amang WAS Tampu Bulun, Saudara David Tampu Bulun, Amang Sintua RT Panggabean, Nyonya R Sinaga Boru Siburian, dan Nyonya S Sinaga Boru Napaitupulu. Demikian juga juga anak kami Timothy Simbolon agar kiranya semakin lancar berkomunikasi. Kami juga memohon kiranya Tuhan juga memberkati berkat-Mu kepada keluarga jemaat-Mu yang merindukan anak, maupun para anggota jemaat-Mu yang belum memperoleh teman hidup maupun pekerjaan. Tuhan, kami juga memohon agar HKBP Persiapan Lembang dan HKBP Persiapan Sumedang kiranya dengan berkat-Mu yang luar biasa itu, mereka memperoleh izin dan berkesempatan membangun gereja sebagai tempat peribadatan sesuai dengan dambaan para anggota jemaat-Mu selama bertahun-tahun. Kami juga memohon berkat-Mu kepada seluruh para halado HKBP Bandung Reformanda, baik para halado tahbisan maupun para halado non-tahbisan dalam segenap kegiatan dan pelayanannya, serta tim penyiaran dan multimedia yang menyelarkan live streaming atas kebaktian ini, maupun pegawai petugas, satuan pengaman, dan office boy. Kiranya Tuhan juga memberikan berkat kepada Amang Pendeta Burhan Sianturi yang sebentar lagi akan menyampaikan firman-Mu. Kami juga memohon agar kiranya Tuhan memberkati segenap jemaat-Mu, baik punguan kategorial, punguan sektor, keluarga, maupun pribadi demi pribadi.
dalam berbagai pekerjaan maupun kegiatannya dimanapun kami berada, ya Tuhan. Tuhan kami yang penuh kasih, masih banyak hal yang akan kami mohon kepadamu. Namun sebelum terucap saya langsung dalam doa ini, kiranya Tuhan menggenapi dan menyempurnakannya. Kami panjatkan doa ini atas nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Damini di batana sumurung sian salhuna roha, ima mangaramoti akka ati-ati, dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus, Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madi hamu salhuna. So ni madi hamu damang dainang na madohoti di live streaming sian utup ni Hakim Bandung Reformanda, horas manang di hamu salhuna. Kemudian itu hatan holongan di bagasan Yesus Kristus masuk mahita tu minggu pasal 55 doktrinitatis. Di hatan itu hata ima disada Timotius bidu onom mamukamay sian ayat onom sahat rudi sia. Tapayuti hutma di bagasan rohat daganub. Pangumuan gudang do tutu hadaulaton anggo mardongan sabam ni roha. Ay dangadong tabuan tu hasyanganon. Jaladang tarbuan hita agia aha lahor luar. Alay molo adong di hita si panganon do parabiton. Tahasabab pemay. Ia akan naing gabi mamora. Madabudo tu bagasan pangujunan. Doho sabil doho tulan hahisapon haotoon. Akka namangago. Na mangalonokon jolmay tu bagasa jea. Dohot hamagoan ido ng sahna. Hurian itu hata na holongan di bagasan Yesus Kristus. Bagaimana Bapak Ibu Saudara di zaman, di era, di online sekarang. Bagaimana dirasa kepuasan manang dohonota di tikion ada dua buhado hita hajol maun. Buira dohonota di dua posisi mahitara buhado puas dohita di hajol maun manang merasa tidak puas
Alani di partikianom rana matiak kamanginang ba biklik belanja online ba diaka yanakon ba goput do akalan naas ngate. Jadi mengurangi rasa mengalak kahita. Jadi dang bergerak be. Jadi alani na murah-murani na online non ba di akka ulau tapi di akka pergerakan tapi sautik nama idora murah-murah jol mau talpe itu parsahi itu nanti ala di pergerakan yang tidak banyak lagi dilakukan kita sebagai manusia. Alanido ra di keinginata di multidimensi na meragam di keinginan di kepuasan dohonota di kebutuhan yang berlebihan di hedonisme materialisme nataida di kepuasan yang berlebihan yang terlampau banyak imara alani mapakorodohi widahami di kasat mata nami akamanginang tu na mga lehon tuhuria sipata alani paket ganu minggu, paket ganu pari, ujung na ba mga leo tuhuria pera, songon na oti na madigoti nate, lautu pesta gotilon, jauh nang manya nate, songon na pinatorang ni nakaningang, akamata, inata, di panitia ni pesta gotilon, pesta huria, asa bohado tutu neng bengonotay, sada ucapan syukur akamanginang, sada hamulation. Jadi dang donot tabi so manggotil hami manggotil do hamuna ganu pari di part 33 manggotil do di kator manggotil do hita sali sabulan jadi yang go di bona pasugit rupani manggotil ba sehali onom bulan ma adong 2 hari sataon adong sehali sataon nate jadi buhado nang berengot tadi si akamang songot topik hadaulaton mardongan sabam ni roha ibadah disertai rasa cukup omara taida ka amang inang omana tabiring di ida ni Apostel Paulus buhado di perbedaan manang mengkontraskan antara keinginan kepuasan dohot ibadah anan nang berengot tadamang dainang hurian itu hatta na holongan kepuasan sesuatu kalau kita rasakan hubungan kita dengan Tuhan berarti kita bercukupan akamang puas dohita sih berkecukupan dohita dan kita mau mengatakan itu rasa syukur kepada Tuhan. Itu dok nakaningan asa takas bohado di pangumuan gudang do tutu ada ulaton dengan disertai rasa cukup. Jadi odon waing bohado asa di panguluh tahun akamang inang tabering bohado asa di sederhanahon dibereng nang Apostel Paulus bagaimana pengajar-pengajar palsu ketika itu di jemaat yang ada di Asia oleh Rasul Paulus mengingatkan kepada Timotius supaya bagaimana ibadah itu tidak hanya secara menguntungkan finansial di materi alai bohado di kepuasan di hubungan kita dengan Tuhan dengan Roh Kudus yang mampu memberikan kepuasan yang dari Tuhan disertai dan bagaimana kita mengucap dengan segala syukur madok mauliate tu debata idura asa takas ibadah bui tahu bukon nakaningan tu akka pasu-pasu na tajalo di sabam ni roha di kedaulatan di hadaulaton di las ni rohatai akka amang inang alanido asa berengota bohado hita marhasitongan di bagasa di julu ni debata takas mamereng ibadah bagian dari apa yang sudah diberikan oleh Tuhan. Kuasa yang membawa kita bersekutu, mengalami perjumpaan dengan Tuhan. Ima madok tuhita madok mauliate. Asa taida mabohado dirasa kedekatan, keakraban kita dengan Tuhan. Menyadari bahwa semuanya hakikat itu dari Tuhan di dalam kehidupan kita. Dan membawa suatu kebahagiaan. Imaratakas di lasni rohata di ibadah di hadaulaton asal dok di
mandok mau lihat dirasa puas di kepuasan na adong dihita akamang inang alanido tabireng asa buhado di tikio nanti sona tadok nak kaningan di online di keserakahan bisa membawa marak sangat licik Bapak Ibu Saudara bagaimana supaya kita digoda di tengah-tengah kehidupan kita. Buhado asa takas mengida di salhunai asa berengota unang gabe tu hedonisme, tu materialisme, tu mammon. Kadang itu kita lihat di era sekarang Bapak Ibu Saudara, buhado naing berengota di ngulu tahun asa ibadah yang merasa syukur dan rasa puas ibadah yang sangat menguntungkan di dalam kehidupan kita disertai dengan memberi rasa syukur sabam ni roha di bagasan nang ngulu tahun atau takasma di hamu damang dainang pangumuan gudang dututu hadaulaton mardongan sabam ni roha paduahon ay dangadong tabuan Tuha sianganon jaradang terbuan hita manang aha musena. Kita lahir Bapak Ibu Saudara tidak ada yang kita bawa. Naing merujung pehita di jam penantian kehidupan yang sudah direncanakan oleh Tuhan tuk suadong doratabuan. Saboha-boha jabatanna morana dan mungkin dimain nang mas paling peti jenazah yang sangat mahal. Idora dan mungkin baino natusi manang akamas akka berlian nang disi ati akamang pengotok kita do disi bohado na rohita tuha sianganon madok dihasabamota dirasa cukup dihita di kepuasan yang sudah kita terima Bapak Ibu Saudara asa unang membuat kita tu ketamakan tu kerakusan diaka partikel tidak merasa cukup sonedok ni nang Raja Salomo seperti lintah itu menghisap darah tidak pernah berkecukupan di tengah-tengah ni nang lintah songoni nang seperti minum air laut tidak pernah merasa puas di tengah-tengah kehidupan kita. Alanido paingotok kita sotung gabe hilang di parminggota di hadalotota tu de bata tu ibadah tanang tu de mata alani mamon, alani sinamut, alani akka odeng. Iba ni dok sa jumulong manuli hamu harajau ni de bata dohot hati gorana dungita bahonok kuma akka odeng tu hamuna ibadah kalau disertai rasa cukup memberikan keuntungan yang besar sabam ni roha di tonga-tonga ni nang nguruton merasa cukup hita alani bohado manopa menempa diri kita melalui rasa cukup di tengah-tengah kehidupan kita Bapak Ibu Saudara alanido di hedonisme di roh materialisme itu yang sangat menggerogoti kehidupan kita sekarang ini HP di dok hatan itu hata dok halak si pilibigu dok nasai holsoan di sipanganon dirasa khawatir yang sangat berlebihan di dok hatan itu hatta do di sarihon ari marsogo do ari marsogot. Kenapa Bapak Ibu Saudara? Karena kita percaya karena Tuhan kita hidup Bapak Ibu Saudara. Jadi si pilih bigudo nasai holsoan di akanguluna di sipanganon di ketamakan di kerakusan di nguluna. Jadi idora molo semua rasa cukup ate dang ulah hunota dak boto alapat ditahami dang adung dipilih manangaha atoy ma sadun di batadui. Badak dan akoma. Kadang kita sebagai orang Batak sudah capek kita Bapak Ibu menyekolahkan anak. Alai tasipadopin so jabu. Tabai sahak tupa hopu. Sahak kadang tu generasi ketiga. Di akka koruptor ditimbun dengan begitu banyak. Jadi rasa khawatir. Asa mabahin di generasi berikutnya supaya generasi yang cengeng naso marutuk kutuk naso adong visioner ni bana nang tujolo ido tabayan alani bamolo taparadi do sikop dia kanakon mungkin ya saya sudah
dang lumo berhanyo kerejo berleha-leha namaon marlomo-lomo namaon alanu ngata parade di nguluna. Jadi kadang kita khawatir juga Bapak Ibu, seakan-akan kita tidak mempunyai Allah yang hidup. Nama narihon ngulu dohot nang hanguluat tapi nang nakaning dia detai bohado gari pidong di parmudu di bata nasa tokido nang nguluni lam hita mangakana porsia di bagasan nang ngulu taon so paradion ni de bata di tonga-tonga ni nang nguluta bohado di hita kadamang isinabui pagajakon nguluna nanggo sahasta. Alani mabuah kita dangadok tabuan Tuhan siangano jaladang tarbuan hita agia ahalahu luar sugut. Alani do bohado tutu. Bagaimana Bapak Ibu ketika kita nanti di jam kehidupan yang ditentukan harus berangkat manadikon portibion sabu-habu HP akka manginangate bagat ni bagasta di bagasta saunari di portibion iko sahat dohita tu bagas ukuran 20 meter tu sada 20 hade tu peti jenazah ido parpudi lau inganata. Jadi sotong gabi gicak rohata di ngulu daung ate ido na parpudi saboha-boha bagas bagat ni bagasta ikut tu sido hitamu se marujung saboha-boha bagak ni mobil ta ikon nang ambulans mobil jenazah do marpudi mabuak kita lau tu situ madok tu pemakaman sogot. Karena itu bagaimana dangadong natabuakar dangadong lau bongok pehita lau luar pehita dangadong nalahu buanuta. Artinya bagaimana lahir dan mati tidak membawa apa-apa dari dunia ini Bapak Ibu Saudara di dalam kehidupan kita. Artinya kita diajarkan bagaimana seperti doa Bapak kami, berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya di muladong si panganon do parabiton hasabab pemai merasa cukuplah ide dok tuhata jaloma di ngulu siapare di sadariodo di dok tuhata berikanlah pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Artinya Bapak Ibu jaminan kebutuhan itu diberikan oleh Tuhan kepada kita. Kenapa Bapak Ibu khawatir akan hari esok? Tuhan juga merencanakan yang terbaik kebutuhan alai umat idate di style, di gaya ni jol manuaing, buhadwate, nang songuni halakas, songuni mate, nang beringota, molo, tabereng do sepak bola Ronaldo, tu sudido memangkas, sudido pangkasan Ronaldo hate, imate idate. Bagi ibu-ibu, bagaimana dengan sanggul style dari Sahrini hate, oh songon jabul nikah tristiwa. Oh tersubido akka ibu perempuan nate songon tugu di Monas tersubido manirui style na songon nate. Mahiba na memang akka ibu-ibu nate. Jadi tuk soadong do paniruan nate. Jadi kadang bagaimana tawaran di iklan beli 2 gratis 1 sudidon iklanon. Pape paboto tuhita mah iklan itu bertujuan supaya kita tidak merasa cukup dibuat, tidak merasa puas. Nah, so tatu sih dote, dia ka iklani, tabereng mak. Kadang belanja ibu-ibu ini, ulo do sepala soni akka hami amati, sedia do liling nai. Anak kaning gabi buhado hubereng sudi, nasi boto hodo magong. Boto dangi boto ho suha ni balat jota gaji doh nadong dihita sudi berengomu onan kan ido onan. Jadi babe sudi mana berengon ni na di pajaki sudi mana berengon na di pasar swalayan na di mall menjadi kita hedonisme kebutuhan yang berlebihan tawaran tadi iklan tadi menggeruguti kita te akka amang inang. Jadi apakah kita kurban dari
iklan itu, atau kadang ibu-ibu sekarang di sosialita tewas, kaum ibu-ibu sosialita di kota, itu segoro hani akasima tuana di Bonapasuta te, adong ma arisan online, berarisan di dunia maya. Bagaimana ini ibu-ibu ate? Mararisak kamuna di dunia maya, badang binoto bian tete. Jadi ketika uang itu berlebihan, materialisme itu gudang tabiring, api bohado, maka sebab pun na adongi, itu yang dikecam oleh Rasul Paulus, supaya kita mensyukuri apa yang kita punyai sebagai orang Kristen di dalam kehidupan kita. Maka melatihon na adong dihita, dan diorai kita memiliki banyak, bukan? Dan diorai mamora kamang daung, dan diorai nang di turpuko nali alay dong si bora gugukin na gumudang dia otik lu mahita mamora alay gumudang dia otik inna mo sehalak bata kate. Jadi umat tabireng memang orang Batak ini harus lebih ate. Jadi disimak kamanginang, jadilah kita untuk diri kita sendiri di dalam kehidupan kita sendiri unang tabireng. Kadang dan tabireng do HP dak sah dope suha ni na dihita, tabireng na dihalakan karena mereka konsumtif, banang dohot kita di konsumtif na taida nang disiali. Alani do bohado asa merasa cukup, maka sebab pun na adongi mensyukuri apa yang ada bagi kita sebagai ibadah nang takasita marhadaulaton, nang takasita martangiang, nang takasita makamatihon dengan bahasa dohot asi roha ni di bata di tonga-tonga ni nang nguluta. Soni manang dihamuna amanami nanami nama buan danak tu padidion nabadia takasma di tekion asa termetrai bana tupugu pustaha nguluan asa dohono tama di naung tardidi ibana tu bagasan goar ni bata ama anak doktor di Parbadia. Dia sudah lahir baru, sudah hidup baru, nunga marngulu nai baru hita rap dohot ibana musena atong takas do tay sahali do tardidi nangadong padidiom mangulahi alani dang herak kita kadang supaya kamu hidup baru, lahir baru, angkat tangan tinggi-tinggi nama musik agu ya mengati daun. Sehali do tardidi, tu bagasan goar ni bata ama anak doktor di Parbadia. Kita sudah lahir baru, hidup baru, nunga marngulu, nai baru hita di bagasan nang Tuhan itu marguma keluarga amang 5 juta, inang bursi tanggang, lau padi menimuton, hapor sionate seperti pohon. Bagaimana sewaktu kecil met hawiyate bagaimana kita siangi, kita bagusin supaya pohon itu nantinya berbuah lebat, berbuah banyak. Demikian halnya ketika sekarang amang simanyunta na inang borusi tanggang, bagaimana mulai dari hal kecil kita perdengarkan pendidikan agama yang pertama dan terutama dalam sebuah keluarga adalah di dalam keluarga bapak dan inang memperkenalkan Kristus sedini mungkin lewat doa. Karena ini ajari hamu mulai sonari ala nungalang mengalahka yanak koni pahopui harus amin dulu. Mau makan amin, mau tidur amin, berdua. Jadi ingoton na do berarti halak Kristen dua hapena ikut di bagasan pondasi ni tangiang do nang nguluku. Ima naing berengon ni amang keluarga 5 juta inang burus tanggang di tekiom margugu mahamu amang laho manugu-nugu partodion ni yanak koni tu harajau ni dibata nang dia kajajian dongan satu parsikula mingguan asama toras muse rapon hita ibana parna puna termeterai tersurak guarta tubuku pusta hanguluan atau di pasu-pasu tuata ma akamanginang pasorata asata kasma hadaulaton namardongan sabam ni roha ibadah disertai rasa cukup imanguluta songon halak Kristen nuang sugut rudi saliling nililingna amin martang yang maita. Mau lihat rohanami tutu Tuhan hadaulaton mardongan sabam ni roha rasa cukup di ngulu namyon si pala Tuhan gamak kami tutu di ngulwon hape nunga ama ina naposo nang marhadaulaton naong beribadah kami alai budu pe ganggu kami Tuhan di ngulu nami saun hari budu pe kami Tuhan Tuhan mau kuson ketamakan di hedonisme di konsumtif na sangat
tibu Tuhan di partikenon paingot hami. Sian na adong di hoy Tuhan. Naung di palumehuku Tuhami. Naik kuhasa bepok kami mau merasa cukup dengan apa yang Tuhan sudah anugerahkan kepada kami sebagai Bapak Ibu dan para pemuda-pemudi. Asa dautian kami Tuhan roha hedonisme di materialisme na berlebihan alai di pengoto Tuhan ido nang hatam Tuhan tu Apostol Paulus pengoto nang Timotius asa di pengajar palsu takas unang gabe akka finansial na berlebihan nang berengon na sida diibadahi dihadalotoni alai homa Tuhan ibadah nami ngulu nami gabi joro na mangulu may nang di mauliate marhiti hatami Tuhan asa huhasa bapok kami ma na adong dihami Tuhan songonima nang bui di patujulo di akama nami na nami panitia di pesta Gotilon di Ari Onom November 2022 pasu-pasu di lasni rohanami Tuhan lau patulsoni di nama nupahi nama ngulupot Tuhan di bagasan nguru nami madok mauliate siala di lekodo pasu-pasu nagudangi nang terlumubi saat ditikion di hahi pason ni pamatang doho parto dion Tuhan sonima nang di amanami keluarga 5 juta inang bustanggang na yang mabuan ia nakoni tu hatu padidion na badia pasu-pasu ma asarapdo kami teruli di harajomu Tuhan termeterai tubuhku pustaha nguluan nahu hapur sehami asa marungulu nai baru ibana Tuhan hidup baru ibana di tonga-tonga ni nguluna nang sa rudi hagudang na muse Tuhan marhiti panuguduhun na toras nang huriam tuak katiki naroon atong mahami Tuhan namadok mauliate namadok disudi nasa gulmi ni gulu nami sian hodo harorwan ni pasu-pasu akan nauli nadinggan ali Tuhan atong huhasa bepok kami may mardongan mauliate di hadaulaton nami di parminggon nami di ibadah nami asa gabi puji-pujian hasa ngapom may diho ali Tuhan na manotong rudi saling dilingna Tuhan mangidu hami urasi hami sian akadusa pason nami asalam talup hami maka sabab pun narungi di hadaulaton nami Tuhan madok mauliate tuho asa gabi habauran ni pasu-pasu nasa koy hami Tuhan di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan tahut papungpiliak kita. Nang di
Masuk mahita tu acara padidion na badia, merede mahita nomor 146 ayat sada tabatulu, jongjong ma amanami inanami di ingananna. Martang yang mahita, aliaman namin na di banwa gijang narodo hami 7 buwan, danakon, saya asimaroham jalo manasida gabi anak komu, pasu-pasu jala pargugui manasida, mangiahi hangu luas sugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu dongan na mabuan danak sididion, tangyon hamu mahatan ni Tuhan Yesus laho mahamu tuliat portibion ni namadok, akka sisian na punay hamuma salut bangso di hamu manasida tu bagasan goar ni di bata ama dohot anak do to di parbadia ajari hamu nasida mangraduti salhut na huto na itu hamu jala ingot ma say dong anak kudo hamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon manang ise na porsia do ni di dapotan hanguluan alay na so porsia hona uhum sugut tangihon hamuma dohot hata ni di bata tatarsulat di Evangelium ni si Markus adong maakka na mabuad danak tutuhan Jesus asa di jama alay di pisang akka sisyan nama na mabuani jadung di ida Tuhan Jesus isugo marohana di do maluas samuma akka danaki rotuaw unang oray hamuna sida ay di akka songonido harajaw ni di bata natutudo na hudoko tuhamu manang isipe anggo sosongod danak ibana majalo harajaw ni di bata dang bongot ibana tu sidungi di haulma akad danaki dia pihom matangan na tu nasida mamasu-masu nasida atong hati dakon hamu majolo hapor siyaw tay hapor siyaw. Atong alusiamuma hata na huskutonot tu hamuna perjulu di pangido hamu nuaing di dion danako tu bagasan ni nani hapor siamuna alusna di pangido rohanami. Paduahon bihana ulo do hamu mamudai anak komunon asa diboto jala dihuton na sida hata ni di bata alusna na ulo do hami. Patuluhon na olo dohang marsuna sida tu gereja doh tu perguruan ni Huria Protestan asa gabi ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus alusna na olo dohami atong tapasa mana sida tu di bata marhiti-hiti padidion na badiay romahmu tu julu.
Jong Yoma keluarga 5 juta di Iana. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasat hami dana ko tuho. Jala di jakhodo ibana. Gabi anak komu marhiti pa di dion na badi. Asa masuk tuhurian yang Kristen na sida di tanon. Jala gabi pania di hanguluan na sa liling niliding na. Asi maroham doho di akana toras ni dana ko say pargugui. Jala ajari manasida manugunugu dana ko tuho. Asarap nasida taruli di aka artani harajomu. Amin. Mari di mahita nomor 147 ayat 5 langsung mahita jong-jong. Tatangyak koma peliata ali di bata ama namin na di banwa gijang hodo haroroan ni salhut si lehon na dinggan doho nasa uli basa na mauliutus hupa sahat hami masian na ni lehom mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasya kami pilihanon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami gudang ni si lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin. Aliaman namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say South Malomo ni Roham, di banwa tongaon songon na di banwa gijang, lehon matuhami sa darion, hanguluan siap hari, sisa madusa nami songo panesa nami, di dusa ni dongan, na mardusa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin.
selamat hari Minggu mari kita horas. Putu. Berputu masuk